jadi banci, ganti nama jadi Tini. Tempo hari dia berjalan sendiri di tengah panas terik matahari. Kepala botak pitak-pitak dibungkus rambut palsu, wajah pekat dipoles tegak, bibir monyong merah bergincu. Berbaju gombor bercelana terpal, itu pantat molek kayaknya diganjal bantal. Tepat ketika sampai di sebuah tikungan, rupanya si Tini mau nyerang jalan. Nengok kanan kiri persis maling ketakutan, melangkah pelan hati deg-degan. Lagi tenang-tenang nyebrang, si Tini ngedadak kaget lihat mobil tank Tini yang milik Pertamina. Meluncur dalam kecepatan tinggi, seolah-olah hendak menabraknya. Si Tini jadi grogi, mau mundur sudah tanggung, mau diam takut mampus. Akhirnya si Tini nekat lari ambil langkah seribu. Tapi sesampai di seberang, wajah Tini pucat masih, mungkin dalam perasaannya pun malunya mana tahan. Liatin orang banyak, aku tertawa terbahak. Rupanya tali behasit ini putus, soalnya buah dada sit ini yang palsu, merosot jadi pindah ke perut.